g'aˇ piˇ daꞈ ve a shu hkanˍ sheˍ le chaw. Mvuhˇ hkehˇ Hkriꞈ yaˇ te kehˬ sheˍ ve lehˬ, ngaˬ yuˬ leh ngaˬ na g'a sheˍ ve chi ve le hk'aw chi teˇ tawn hk'aw lo hehꞈ. Hk'e te ve shu geh awˬ chawˇ te sheˍ le. Hk'e te ve awˬ chawˇ te sheˍ awˬ hk'aw hk'e te leh awˬ chawˇ te sheˍ shu te sheˍ le cawˇ laˬ maˇ cawˇ laˬ, mehˉ ve liꞈ hpu awˬ chawˇ laˬ maˇ awˬ chawˇ laˬ oˇ ve awˬ chawˇ ca te sheˍ. Hk'e te shu a ca yaˇ daꞈ tuˬ k'oˆ leh k'ai tuˬ mehˉ awˬ chi awˬ, awˬ chawˇ ca te sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ g'a shiˍ lo awˬ chawˇ te sheˍ ve yoˬ. Awˬ chawˇ te sheˍ nyiˇ tiˉ cawˬ. Awˬ chawˇ te leh oˇ shu maˇ hteˇ maˇ cawˇ yaˇ te sheˍ te te sheˍ awˬ chawˇ awˬ ve le. Oˇ ve yawˇ ve friend awˬ ve le hk'e te ve nawˬ, hteˇ cawˇ yaˇ awˬ chawˇ te sheˍ ve awˬ G'uiˬsha geh lo laˇ sheˍ awˬ ha hpu hk'aw lo chehˇ ve awˬ chawˇ te yaˇ. Hk'e te maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ yaˇ le hteˇ cawˇ ve chaw awˬ hk'aw lo chehˇ ve le, yawˇ maˇ yiˇ yaˇ le awˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve oˇ ve awˬ daꞈ piˇ tuˬ te gaˇ chehˇ hteˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ, hk'e te G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shiˍ yaˇ tehꞈ Hkriꞈ yaˇ te kehˬ sheˍ chi hk'e te maˇ chehˇ chi ve leh yehˬ naˍ g'a leh hk'e te leh chaw hawˇ, hk'e te awˬ chawˇ te gaˇ chehˇ yaˇ. Hk'e te oˇ ve nawˬ teˇ pawˆ yehˬ ve awˬ chawˇ miˬ guiˬ hkawˇ ve, yehˬ ve dawˇ hk'aˇ leh yehˬ leh te ve nawˬ teˇ pawˆ maˇ te le chehˇ cawˇ bon ve awˬ lawn haꞈ, chaw hawˇ a nyi chaw hawˇ g'a shiˍ cawˇ ve chi ve haꞈ. Hk'e te awˬ lawn chi ve a nyi yehˬ a hkanˍ chaw lo te maˇ yehˬ a baˬ hk'aˇ maˇ g'a, yehˬ a naˍ mawˇ naˍ tawˆ e k'oˆ maˇ g'a. Nyi hk'e te cawˇ bon ve awˬ liˇ le. Hk'e te awˬ yiˇ kuˉ daꞈ le teˇ pawˆ a nyi g'a hiˉ daꞈ tuˬ sheˍ shiˍ chehˇ yaˇ. Maˇ na le yiˇ kuˉ nawˬ, hk'e te te leh mvuhˇ yaˇ te chehˇ yaˇ chaw hawˇ ve, chaw lo a nyi awˬ kaˬ lo nyi hk'e te leh, chaw yaˇ shaˍ tiꞈ te oˇ ve hk'e te tawˇ hkawˇ hk'e te k'oˆ laˇ haˉ sheˍ ve haꞈ. Mvuhˇ yaˇ te chehˇ yaˇ. Hk'e te leh, maˍ viˉ tuˬ loˍ ve sheˍ, maˍ kiˍ maˍ cawˇ te kiˍ te cawˇ ve sheˍ ve, g'a te cawˇ mehˍ g'a k'ai leh, hk'e te hu htaˇ lo yehˬ Pawˇluꞈ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ tcuh kaˍ paˍ yehˬ ve disciple teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ liˇ maˬ te laˬ haˉ sheˍ k'oˆ ve leh k'ai ve tuˬ sheˍ suh liˇ, gaˇ te liˇ, maˬ ve tuˬ sheˍ maˬ haˉ. Hk'e te a mehˉ a nyi awˬ hk'e maˇ heˆ cawˇ mehˍ. Suh liˇ te liˇ a gaˇ ve oˇ sheˍ maˬ maˇ te yoˬ te g'a leh, ngaˬ awˬ G'uiˬsha loˍ cawˇ leh G'uiˬsha tuˬ hk'oˆ ve sheˍ a gaˇ ve cawˇ. G'uiˬsha hk'aw lo kanˉ te leh ve leh k'ai leh, ve awˬ to g'a piˇ sheˍ ve haꞈ. Co ha g'a te tuˬ awˬ hk'aˇ te G'uiˬsha gu a laˬ sheˍ awˬ hk'e hk'oˆ ve, mvuhˇ hk'e mehˍ a viˉ yuˬ hk'aˇ yaˇ nyi awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ mvuhˇ hk'e maˇ te yuˬ hawˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htaˇ pu laˬ htaˇ ngaˬ ve yaˇ mvuhˇ hpiˇ boˆ te chehˇ a haꞈ. Hk'e te pa taw leh awˬ ceuˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ oˇ ve ha liˇ ngaˬ paˍ g'a leh oˇ ve ha liˇ ngaˬ g'a shiˍ chehˇ awˬ G'uiˬsha ngaˬ shiˍ tcuh leh awˬ ha hpu dawˇ shiˍ dawˇ paˍ ngaˬ hk'aˇ k'awꞈ mehˍ shiˍ sheˍ mehˍ a. Oˇ htaˇ ngaˬ liˇ maˇ shiˍ mehˍ teˇ chaw liˇ, teˇ chaw naˍ ma miˬ guiˬ ve a loˍ leh teˇ htuˇ ngaˬ liˇ shu a htoꞈ te laˇ liˇ te tuˬ yoˬ, shu a htoꞈ caˇ laˇ liˇ caˇ tuˬ kaꞈ, hk'e te fuiˍ daꞈ pehˇ daꞈ ma ngaˬ liˇ awˬ ceuˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hk'e te leh naˍ g'a shaw ve yoˬ. Hk'e ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ leh Hkriꞈ yaˇ te kehˬ ve oˇ ve hk'e te a nyi Hkriꞈ yaˇ liˇ chi hk'e te naˍ g'a tuˬ chi ve a understand te g'a tuˬ a, chi ve haꞈ k'awꞈ k'oˆ a shiˍ yaˇ oˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo a nyi naˍ yuˬ tuˬ lehˬ, chi ve awˬ hk'aw lo te kehˬ sheˍ nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ nehˇ sheˍ teˇ mehˍ. Chi ve yonˍ sheˍ awˬ ceuˬ ve chi G'uiˬsha pehˇ ve laˬ sheˍ, nyi chi teˇ hpaˍ yaˇ teˇ mehˍ. Hk'e te ve, nyi chi awˬ hk'aw lo a shiˉ kawehˇ taˍ leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ gaꞈ daꞈ sheˍ a htoꞈ cawˇ sheˍ, yehˬ loˍ sheˍ, a htoꞈ loˍ sheˍ, hkawˇ hk'e te loˍ sheˍ, mehˉ co ha hpawˇ loˍ sheˍ laˇ, mehˉ ve co ha hpawˇ lo g'a nuˇ shaˍ nuˇ sheˍ loˍ sheˍ laˇ. G'uˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ hk'e te hpu shi mawˇ teˇ awˬ hk'aw lo ca k'oˆ leh miˇ nyi a ca k'oˆ yeˬ yaˇ nyi nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ leh yehˇ maˇ piˇ oˬ. Miˇ nyi ha chi financial teˇ hpaˍ ca k'oˆ ve, hk'e te pa taw yaˇ nyi a nyi loˍ sheˍ teˇ ceuˬ cawˬ ve co ha hpawˇ mehˍ. Chi ve awˬ mehˍ hk'aˬ nehˉ tcuh piˇ naˍ jaˇ ve, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ, chi ve yiˬ chaw yaˇ gaꞈ daꞈ ve co ha hpawˇ ve mehˍ chi ve caˇ tuˬ, food chi ve a nyi awˬ caˉ te leh bawˇ chehˇ pehˇ tuˬ ngaˬ awˬ meˇ ve a kaˉ shiˉ ve ve, ngaˬ teuˇ te te ve a kaˉ chi ve maˇ dawˇ awˬ meˇ ve ha k'oˆ le te maˇ caˉ ve, ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ cawˬ. Hk'e te leh ve yuˇ ki nawˬ awˬ g'aˇ g'a cawˬ ve, a shu a hiˉ daꞈ le g'a law law, mvuhˇ hk'e te shaꞈ naˍ. Hk'e te awˬ g'aˇ hk'a shuˍ shaˍ, G'uiˬsha hpawˇ liˇ hk'e te nyi a hiˉ daꞈ le g'a shiˍ ve hk'e te leh, mvuhˇ yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve ceˇ ve, co ha hpawˇ ve awˬ g'aˇ cawˬ sheˍ a. Co ha hpawˇ lo ve caˇ tuˬ ve haꞈ, nyi hk'e te leh, Hkriꞈ yaˇ te kehˬ sheˍ chi teˇ maˇ mehˍ tcuh piˇ naˍ jaˇ ve Pawˇluꞈ tcuh yaˇ k'oˆ laˇ haˉ sheˍ le leh, hk'e te pa taw leh a nyi nyi chi ve haꞈ naˍ g'a tuˬ leh tcuh piˇ nyi chi ve teˇ hpaˍ haꞈ hkawˇ hk'e k'oˆ maˍ chehˇ ve leh Hkriꞈ yaˇ hkawˇ hk'e te kehˬ te cawˇ sheˍ. Hk'e ngaˬ hkawehˇ tawꞈ ma k'oˆ le, hk'e k'oˆ ve piˇ law ve, hk'e te nyi heˆ hkawehˇ tawꞈ ma ngaˬ k'oˆ maˍ nyi ngaˬ maˇ yonˍ nyi heˆ k'oˆ a chehˇ ve maˇ na ve hk'e piˇ leh law ce. No more, finish. Piˇ sheˍ yaˇ awˬ chi ve na yuˬ leh te yuˬ htehˇ g'a shaw mehˍ. Chi awˬ hkawehˇ tehꞈ na yuˬ leh te maˇ mawˇ sheˍ awˬ chi a na yuˬ leh G'uiˬsha pehꞈ piˇ law ce chehˇ awˬ chi gaˬ awˬ chi, oˇ leh a miˇ ni hkawˇ ni awˬ saˍ laˍ paw htaˇ k'oˆ te leh, na oˬ bon hkawˇ maˍ leh k'oˆ maˍ chehˇ a te leh, awˬ chi ve teˇ hpaˍ a nyi hk'aˬ nehˉ g'a yuˬ sheˍ awˬ ceh maˇ hk'aˬ nehˉ hpehꞈ a law ce chi hk'e te te daꞈ awˬ ce te g'a awˬ ce oˇ leh oˇ le, chi ve haꞈ yuˬ ciˉ leh te htehˇ, a nyi chi ve haꞈ na g'a sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e maˇ heˆ leh, a nyi ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ hpawˇ leh dawˇ taˇ dawˇ yaˇ te leh ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ ha mvuhˇ awˬ miˇ te leh liꞈ hpu hk'oˆ yaꞈ k'u liꞈ hpu k'oˆ laˇ haˉ te leh te chehˇ ve, chehˇ le, haˍ chehˇ mehˍ a viˉ a na Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, leh hk'e te pa taw leh, ngaˬ liˇ haˍ haw nyi hk'e te chehˇ ve ngaˬ liˇ haˍ haw yuˬ tuˬ teˇ maˇ haꞈ, Yonˍ sheˍ chi ve believe te sheˍ chi ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha believe te sheˍ, yawˇ hkawˇ hk'e k'oˆ laˇ sheˍ teˇ hpaˍ chi ve maˇ na ve. Hk'e te pa taw leh ve haꞈ a nyi yonˍ sheˍ chi ve teˇ maˇ hk'aˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ a sheˍ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehˇ a sheˍ, tawˇ ha hk'oˆ awˬ hk'aw lo hpehˇ tawˆ a sheˍ, chi ve awˬ hk'aw lo hpehˇ ve k'oˆ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ chi hk'e te leh cawˇ ve k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ a sheˍ a ve a na chaw paˍ teˇ hpaˍ chi ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ awˬ hk'aw lo leh, Hkriꞈ ve awˬ to teˇ to leh hpehˇ ceˇ a nyi awˬ hkiˬ laiˉ maˇ cawˬ leh, awˬ hkiˬ laiˉ maˇ oˇ yoˬ. Financial chi maˇ jaˇ sheˍ a htoꞈ le, awˬ hk'eun chi maˇ sheˍ a htoꞈ le, chi ve chaw a kuˉ yoˬ. Luˬ teˇ maˇ ha kuˉ yeˬ kehˬ example te, one car te leh, one car ve k'oˆ hk'e te chehˇ ceh nyi heˆ ngawˬ yeˬ hehˉ. Hk'aˬ lo hk'oˆ hk'e te caˉ daꞈ chehˇ ceh maˇ cawˇ lo te leh awˬ to yawˇ ve hkawˇ baˆ teˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'aw lo hkawˇ kaꞈ te leh, yehˬ hehˉ hkawˇ kaꞈ te yehˇ chehˇ ceh haꞈ. Yehˬ hehˉ yawˇ ve hkawˇ kaꞈ te kaꞈ hkawˇ kaꞈ te leh hkawˇ kaꞈ te leh viˇ kaꞈ hkawˇ kaꞈ te leh vaˇ miˇ te kaꞈ ceh a nyi ngawˬ sheˍ hehˉ. Hk'e te teˇ pehꞈ teˇ g'aˇ nehˬ oˇ yawˇ a hk'a chaw te leh ve yawˇ a paˍ hk'aˇ ve maˇ jiˇ maˇ gaˇ hpehꞈ ve, chi a hk'a shuˍ yaˇ a nyi hk'e yaˇ awˬ moˍ hk'e le, hk'a chaw te leh yawˇ a htoꞈ hkawˇ kaꞈ te le ve haꞈ. Hk'e te te k'ai maˇ g'a tuˬ maˇ heˆ, luˬ luˬ ve nyi jiˇ maˇ gaˇ tuˬ a yawˇ a te g'a yoˬ. Gu hteˇ teˇ maˇ suhˍ paˇ hk'aw laˇ teˇ maˇ yuˬ hk'a maˇ k'ai le. Caˇ hk'e te awˬ hk'a ve, ngaˬ luˬ te sheˍ awˬ lawn te pa ngaˬ shiˍ shawˉ luˬ awˬ lawn le. Hk'e te pa taw hk'e awˬ ve, ngaˬ g'a shiˍ laˬ chi G'uiˬsha ngaˬ shiˍ sha luˬ le ngaˬ awˬ htaˇ lo lo te maˇ jaw. Hk'e te pa taw yaˇ nyi awˬ co kaꞈ America miˇ chi hk'a mvuhˇ htaˇ te jaw lo, shu te teˇ ca ngawˬ ca hiˉ ve yaw hk'e te ca na ngawˬ yaw, teˇ pawˆ pawˆ e hpu liˇ piˇ yaw. Oˇ te piˇ ve hkawˇ hk'e te teˇ ca ngawˬ laˬ yaw ngaˬ suhˍ mehˆ hk'a ce, co mvuhˇ nehˉ hk'aw lo yuˬ te laˬ yaw. Hk'e te leh g'a te ve chaw lo pawˆ e le hk'e te leh, mvuhˇ yaˇ hk'a shuˍ shuˍ, lo te sheˍ hk'a shuˍ yaˇ nyi a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ, G'uiˬsha hpawˇ lo la sheˍ chi ve awˬ hk'aw lo kawˆ geh sheˍ teˇ pawˆ lehˬ, shu hkawˇ kaꞈ k'oˆ maˍ chehˇ ce, shu hkawˇ kaꞈ te maˍ chehˇ ce, daꞈ sheˍ awˬ g'aˇ pehˍ sheˍ leh cuˇ yiˍ pehˍ chehˇ, G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ g'a sheˍ teˇ chi teˇ hpaˍ a nyi suhˍ henˇ ve cawˇ yaw miˇ nyi hkawˇ lo miˇ nyi g'a te ngawˬ g'a, ngawˬ g'a toˇ maˇ te leh chi ve awˬ hk'aw lo te cawˇ sheˍ a. A nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ leh hk'e te k'o leh chi ve haꞈ a nyi te g'a tuˬ, G'uiˬsha a nyi a te tcuh sheˍ awˬ ha hpu a nyi a dawˇ shiˍ dawˇ paˍ sheˍ awˬ hk'aw lo te tawˆ leh chi hk'e awˬ g'aˇ cawˇ tuˬ a nyi chi hk'e g'a mawˬ sheˍ yaˇ leh, hk'e te k'o leh chi ve awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo te kiˬ te cawˇ sheˍ leh, chi ve awˬ hk'aw lo chaw hk'a nehˉ awˬ lawn nuˇ maˇ k'oˆ laˇ sheˍ, chaw awˬ suhˍ k'awˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ suhˍ hpehꞈ ve na ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ laꞈ ka ha pa taw leh Yeˍsuˆ a pa taw leh yawˇ ve awˬ suhˍ a pa taw leh chaw awˬ suhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ve nyi awˬ hk'aw te g'a nyi, nawˬ ve kiˬ ve caˉ awˬ suhˍ k'awˇ paˍ te leh, nawˬ ve hk'aw lo shiˍ ve teˇ hpaˍ k'awˇ paˍ leh, the new ve nawˬ Thanksgiving te la lo, New Year's Day ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ve kiˬ awˬ suhˍ k'awˇ ve ta leh ve ta leh hpehꞈ ve chi a nyi chi ve, nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ suhˍ hpehꞈ ve oˇ ve chi ve, nawˬ ve awˬ to chi ve body heˍ leh nawˬ ve life, spirit life chi ve awˬ suhˍ hpehꞈ ve oˇ ceuˬ yoˬ. Chi awˬ suhˍ hpehꞈ ve yoˬ, chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ leh chi hk'e k'oˆ laˇ haˉ leh chi ve hk'e te, awˬ chaw awˬ lawn nuˇ maˇ chi awˬ hk'aw lo leh miˇ lo k'oˆ laˇ sheˍ. Awˬ hkiˇ nyi chi ve teˇ maˇ piˇ teˇ maˇ haꞈ shawˍ caˉ daꞈ laˬ ce. G'uˇ shiˍ awˬ tcuhˍ tiˉ awˬ nawˬ Hkriꞈ yaˇ chi ve a nyi group chi ve awˬ hk'aw lo, Christ chi ve awˬ hk'aw lo, Jesus chi ve awˬ hk'aw lo, the Holy Spirit chi ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, the Father God, the Son Jesus chi ve awˬ hk'aw lo, awˬ hk'aw lo teˇ geh shawˍ caˉ daꞈ ve ce. Awˬ hkiˇ nyi chi ve haꞈ nyi chi ve, hk'e te a shu k'oˆ leh awˬ hkiˇ teˇ maˇ haꞈ g'a nuˇ tuˬ te ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ g'aˇ shawˍ nuˇ law ce. Chaw haˉ shiˍ ve cawˇ mehˍ a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'e te pa taw chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ ve tuˬ chi ve, Pawˇluꞈ tcuh yaˇ nyi chi ve, Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ bawˬ tawˆ leh Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ leh hk'aˬ nehˉ shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ sheˍ haꞈ. Yehˇ heˆ iˍ laˇ mawˬ laˇ leh hk'aˬ nehˉ yonˍ yeˇ sheˍ teˇ tiˉ cawˇ tuˬ chi hk'e k'oˆ laˇ sheˍ. A nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Nyi chi ve awˬ hk'aw lo hk'e te pa taw chi hk'e k'oˆ a sheˍ nyi chi ve haꞈ, a viˉ a naˍ awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ haꞈ, tawˇ tcuhˉ nyi ma chi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hkawˇ hk'e te tawˆ a sheˍ, hkawˇ hk'e hpehꞈ tawˆ a sheˍ, hk'aˬ lo hkawˇ hk'e te chehˇ sheˍ, a nyi shiˍ hpehꞈ tuˬ hk'e te ve, nyi ma teˇ ma awˬ lehˬ ve chaw lo, Maꞈhtehˍ liˇ chi ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ yaˇ nyi hkawˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ, nyi heˆ g'awˬ ngawˬ liꞈ hpu nyi chi awˬ hk'aw lo awˬ lehˬ ve gaˇ paˇ neˇ ve nyi chi ve g'uˇ sheˍ, ngaˬ liꞈ hpu nyi chi teˇ hpaˍ g'awˬ ngawˬ piˇ sheˍ. Awˬ hk'aw lo, chi ve awˬ hk'aw lo a shu le chi hk'e k'oˆ le g'uˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ Yeˍsuˆ a laˇ na nyi chehˇ, question leh answer te ve sheˍ nyi chi ve nyiˇ ceuˬ haꞈ k'oˆ maˍ daꞈ laˬ haˉ sheˍ. Yehˇ heˆ leh hk'e te pa taw chi ve awˬ hk'aw lo hkawˇ hk'e k'oˆ le g'uˇ ve, chi ve miˬguiˬ chi ve awˬ lehˬ ve hpehꞈ ve hkawˇ hk'e te a law le, hkawˇ hk'e te tawˆ a law le, yehˇ heˆ k'oˆ maˍ ve ceˇ, yehˇ heˆ ve disciple teˇ hpaˍ haꞈ, yehˇ heˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ ve teˇ hpaˍ, hk'e te na ceˇ hk'e te ve, Yeˍsuˆ hkawˇ hk'e k'awꞈ hpawnˬ laˬ law le maˇ, a nyi mawˬ sheˍ yaˇ, yawˇ k'oˆ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ leh nyi heˆ a maˇ g'a heˍ yuˬ beˇ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ ceˇ yawˇ k'oˆ sheˍ. Chi ve hk'e te ve nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ a shu yawˇ k'oˆ ve shawˍ hk'e k'oˆ yaw yehˇ heˆ k'oˆ a leh, teˇ maˬ yehˇ heˆ na shawˍ first, second Yeˍsuˆ hkawˇ ve shawˍ, third Yeˍsuˆ k'oˆ ve shawˍ, maˇ heˆ sheˍ hk'a nawˬ taˇ k'ai, Shu hpaˇ yaˇ te ve chehˇ hk'aˇ nawˬ taˇ k'ai, k'oˆ yaˇ a htoꞈ te leh chi taˇ k'ai ve chi awˬ hk'aw hk'e k'oˆ le ve, shu maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ ca heˍ ca biˇ ve chehˇ ve chi ve cawˬ le le hpu tawˇ cawˇ chehˇ yaˇ. A shu k'oˆ taˍ leh, teˇ ceuˬ piˇ teˇ ceuˬ chi hk'e te ve laˬ, maˇ hk'e te ve naˉ hk'e te ve k'oˆ leh, oˇ ca k'aoˍ k'oˆ leh hk'e te teˇ hpaˍ hk'e te, maˇ heˆ sheˍ bon hpawˇ lo a, heh awˬ moˍ a leh laˇ hpehꞈ g'a tuˬ leh k'oˆ taˍ laˇ te sheˍ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ, chi hk'e te ve shu a ca k'oˆ hpaˇ sheˍ a kaˇ leh awˬ moˍ maˇ hpehꞈ ve tuˬ hk'e te teˇ hpaˍ k'oˆ yaˇ mehˍ. Neˇ heh a pyaˇ naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve mehˍ. Maꞈhtehˍ liˇ ka naˉ ve teˇ shaˉ awˬ leh te leh ka naˉ ne a, 51 maˇ awˬ hpu cawˬ mehˍ awˬ lawn chi ve yawˇ ve hk'a peu-eˬ hkawˇ chi leh essence chi ve teˇ hpaˍ, hk'e te yaˇ nyi hpehꞈ a chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ve mawˇ hiˉ miˇ naˆ leh miˇ teˇ kaꞈ piˇ teˇ hpaˍ g'awˬ hiˉ leh, ha pehˇ shiˍ teˇ hpaˍ shaw yeˬ shaw yawˇ kaꞈ ve tuˬ yaˇ ceh awˬ caˉ nehˬ a, gu hkeh nehˬ hiˉ ve chi ve tuˬ yaˇ ceh ha hpehˇ ve ceh a htoꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha a ceh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ a ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tawˆ a ceh awˬ ceuˬ ve chi ve law ceh, block te ve law ceh chi ve, hk'e te pa taw leh mvuhˇ yaˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hk'e hpehꞈ ve law. Oˇ leh hk'e k'oˆ laˬ ha yoˬ. Hk'e te chi ve ha a nyi yaˇ nyi mawˇ ve a viˉ a naˍ hkui yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hkawˇ hkeh hpehꞈ a ceh ceh, Htaiˇ mvuhˇ miˬ lo a nyi miˇ lo g'awˇ hiˉ leh, naˬ ve yehˇ teˇ hpaˍ lo a shaw paˉ teꞈ oˇ hpaˇ yehˇ teˇ hpaˍ lo a, a kuˬ shaw hteh ve oˇ lo hk'e na, yehˇ ve ka naˉ htaˇ k'awꞈ laˬ sheˍ awˬ moˍ bon nuˇ teˇ mvuh ve lo a, maˇ k'oˆ ve tuˬ teˇ pawˆ yehˇ a suhˉ g'awˇ teꞈ tcuh leh, awˬ jaˇ awˬ duˬ lo hk'e g'awˇ cawˬ k'oˆ piˇ sheˍ jaˇ. Hk'e te teˇ pehˇ awˬ k'oˆ ve leh, oˇ lo hk'e mehˉ hk'aˬ awˬ kuˬ hiˉ law chehˇ kaꞈ, awˬ hk'e gu, hk'e te chehˇ ve G'uiˬsha yawˇ te tuˬ awˬ viˉ ve yaˇ-oˬ, hk'e te a pa chaw yaˇ awˬ maˇ cawˇ chehˇ yaˇ, nawˬ ve a shu k'oˆ taˍ leh, G'uiˬsha ve tcuh tiˉ naˍ jaˇ ve chi ve awˬ ha hpehꞈ leh yawˇ a te ve maˇ shiˍ jaˇ te leh maˇ yuˬ hpehꞈ te leh, suhˍ maˇ shiˍ jaˇ hk'e te ve, ngaˬ neˇ ngaˬ maˇ yuˬ ve, a na hk'e hk'e te giˇ ve na hk'e yawˇ hk'aˇ ธรรมชาติ le k'oˆ ve yaˇ leh Htaiˇ tawˇ k'oˆ ve ธรรมชาติ ve ce, yehˇ hk'aˇ k'oˆ mehˍ hk'e hpehꞈ k'awꞈ yoˬ ve Htaiˇ tawˇ k'oˆ ve ธรรมชาติ ve ce, yawˇ hk'aˇ k'oˆ mehˍ ce hpehꞈ k'awꞈ yoˬ ce kaꞈ, hk'e te maˇ heˆ awˬ ธรรมชาติ maˇ heˆ awˬ G'uiˬsha te paˍ laˬ ve ce ve ce hk'a peu-eˬ ve, te luˬ tuˬ le yawˇ te tuˬ ve yoˬ. Daꞈ tuˬ le yawˇ te tuˬ ve yoˬ. Hk'e te yawˇ geh lo k'oˆ ve tuˬ le yawˇ te tuˬ ve yoˬ. Yawˇ ha shaꞈ ve tuˬ le yawˇ te tuˬ ve yoˬ. Hk'e te pa taw, hk'e k'oˆ laˇ mehˍ le k'o hk'aw la nyi ha. Hk'e te pa taw chi ve haꞈ awˬ yanˇ gaˇ ve sheˍ law mehˍ. Teˇ ceuˬ leh biˇ a loˬ leh nyi a, chi hk'e k'oˆ a yaˇ maˬ hk'e le chi awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ha sheˍ. Hkawˇ hkeh hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu naˇ heˍ yuˇ biˇ yuˇ sheˍ awˬ ceuˬ nyi chi ve, awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai mehˍ hk'a nehˉ sha tiˇ te-oˬ mehˍ leh, suhˍ haw a nyi haꞈ hk'a nehˉ k'oˆ laˇ ha sheˍ mehˍ. Chi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aˬ htaˇ le oˇ ve Maꞈhtehˍ liˇ chi hk'aw lo oˇ htaˇ lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo, Juˇdaˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ kanˉ te sheˍ, Pawˇluꞈ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, Yoˇhanˬ hehˉ teˇ hpaˍ, Peˍtruˆ hehˉ teˇ hpaˍ kanˉ te laˬ sheˍ, the time awˬ yanˇ oˇ ve yaˇ. Hk'e te pa taw leh oˇ ve awˬ hk'aw lo te laˬ haˉ sheˍ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ maˍ piˇ laˬ sheˍ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'e te leh na sheˍ pa taw leh, chi hk'e k'oˆ piˇ laˬ sheˍ, hk'e te pa taw leh hk'e te ve, yaˇ nyi a nyi suhˍ haw mawˇ yaˇ-oˬ, yawˇ hkawˇ hk'e k'oˆ piˇ laˬ haˉ sheˍ, yawˇ hkawˇ hk'e te kanˉ hk'aˇ gu laˬ haˉ sheˍ, hk'e te pa taw leh, chi ve teˇ hpaˍ haꞈ a nyi sha tiˇ te-o ceˇ mehˍ. Yawˇ k'oˆ ve hk'a nehˉ sha tiˇ taˍ ceˇ suhˍ k'oˆ laˬ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ laˬ haˉ sheˍ hk'e te pa taw leh, hk'e hpehꞈ sheˍ mehˍ yaˇ nyi, yaˇ nyi a nyi hk'a nehˉ maˇ na ngawˬ leh shu awˬ ceuˬ g'a leh suhˍ te teˇ pa taw cawˇ leh tawˇ yaˇ a nyi, hk'a maˇ dawˇ mawˇ ve hk'e te pa taw chi ve haꞈ a nyi very very carefully, okay, hk'e te pa taw leh, bon hkawˇ maˍ chehˇ chehˇ na yuˬ taˇ na ve mehˍ-oˬ, hk'e te leh te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ yuˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ve haꞈ a nyi, ngawˬ a nyi shiˍ tuˬ shiˍ tawˆ a lawˬ. Oˇ leh chi hk'e k'oˆ a yaˇ a nyi haꞈ k'oˆ a chehˇ ve le bon hk'aw lo, hk'e te pa taw bon hkawˇ haꞈ a nyi taˇ tawˍ, taˇ tawˍ, tawˍ maˇ oˇ ve hehˉ te chehˇ ve le maˇ cawˇ yaˇ le tawˍ maˇ, oˇ ve le a nyi ce tawˍ leh ce kaˇ k'oˆ daꞈ ve, maˇ cawˇ tuˬ haꞈ a nyi chi shiˍ yaˇ a nyi hkui yaˇ teˇ hpaˍ, hk'e te pa taw leh chi ve haꞈ le a nyi, a nyi shaˍ tiˇ te leh, hk'e te pa taw a nyi chi shiˍ g'a tuˬ chi, na g'a tuˬ chi, understand te g'a tuˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ laˬ haˉ ce k'o ngaˬ le chi hk'e liꞈ hpu nyi chi teˇ maˇ yuˬ tawˉ leh teˇ pawˆ teˇ hk'e awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ leh chi hk'e shaˍ tiꞈ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Shaˍ tiꞈ pehˍ yaˇ, ngaˬ le shaˍ tiꞈ taˍ leh, nyi le shaˍ tiꞈ taˍ leh, teˇ geh shaˍ tiꞈ taˍ leh, oˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo bawˆ k'ai g'a tuˬ leh, maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ ha ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha nyi yuˬ hk'aˬ ve leh yawˇ a nyi ha shaˍ tuˬ, oˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo yeˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ, chi hk'e teˇ g'aˇ ve k'oˆ leh, suhˍ hk'e k'oˆ a sheˍ yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu k'oˆ laˇ sheˍ hk'a shuˍ laˬ, kawˇ chi sheˍ awˬ ceuˬ nyi teˇ hpaˍ, liꞈ taˇ cawˇ ve yoˬ shaˍ mehˍ. Liꞈ hpu nyi chi hk'e k'oˆ laˇ sheˍ, kawˇ sheˍ a htoꞈ te kawˇ sheˍ ve, nawˬ awˬ lo maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ leh taˍ te leh kawˇ sheˍ hk'e te ve G'uiˬsha nawˬ a ciˍ yaꞈ g'awˇ a leh dawˇ le kawˇ sheˍ ve, maˇ cawˇ nawˬ k'o G'uiˬsha maˇ ciˍ yaꞈ tuˬ maˇ kawˇ nawˬ, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shiˍ ve hk'e te leh nyiˇ ceuˬ cawˇ mehˍ. Maˇ kawˇ sheˍ hk'e te G'uiˬsha hkawˇ maˇ na na yaꞈ suhˍ hkawˇ teˇ hkawˇ maˇ shiˍ sheˍ maˇ kawˇ mehˍ ve. Ngaˬ liˇ te dawˇ htaˇ lo ngaˬ nyi heˆ a laiˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ ve yoˬ. Ngaˬ suhˍ hkawˇ teˇ hkawˇ maˇ shiˍ. Ngaˬ k'o mehˍ a tehꞈ liˇ g'aw leh tuˬ shawehˇ ve yoˬ. A miˍ le nyi chaw mawˇ tcuh hk'aw te laˬ to hpehˇ ve mawˇ tcuh le htaꞈ htawˇ ve yoˬ. Hk'e taw te ve te ngawˬ piˇ yoˬ. Hk'e te k'oˆ yoˬ, suhˍ hkawˇ teˇ hkawˇ maˇ shiˍ sheˍ ve le. Ve maˇ k'oˆ a yaw mehˍ ve yoˬ. Hk'e te kawˇ sheˍ ve yoˬ, G'uiˬsha a mawˬ. Taˇ te ceˇ, G'uiˬsha chi hk'e te a law ceˇ leh te sheˍ mvuhˇ ve a k'oˆ